Hello everyone! Na nossa fala diária e textos informais como blogs e mensagens de texto, podemos expressar nossa opinião com I think. I think. I think everybody here recognizes the importance of a role model. I believe. I believe. I believe that activism starts as a whisper in our soul. I feel, I feel, I feel that women are ready to step into a bold new frontier of standing bravely for themselves. Now, practice these phrases in the comment section below and improve your English.